What's up guys, kembali di channel aku Mimbozi. Kali ini aku akan unboxing Miniso Marvel Puzzle. Ada dua. Dan aku di sini tidak sendiri. Keluar. Di sini ada temanku namanya Vigo. Gak boleh Vigo. Duduk dia. Oke, nih. Orang ini. Halo. Oke, aku kali ini akan membuka yang besar dan temanku akan membuka yang kecil. Kita pindah ya guys. Oke, kita pindah. Ini kameranya sudah aku balik ke belakang. Sekarang kita buka yang punya aku dulu. Nanti punya temanku kita ganti. Nanti kita gantian. Kalau semuanya nggak tahu, nama aku Vigo. Aku sudah kasih tahu. Tapi kalau yang baru ini ada. Dia baru teman sekolahku. Kalau mau kumpul nanti 20 subscriber dulu baru aku Subscribe semuanya. sama giveaway diamond. Subscribe semuanya. Itu apaan? Ada. Oke, ya udah, oke. Banyak banget. Ada berapa? Hanya ada katanya 16, tapi berarti Iya 16 ini semuanya dari 16. Nah nih cara-caranya. banyak amat. 12 cara. Tuh, Oke. 12. Kita buka yang ini dulu guys. So satisfying. Avenger. Assemble. Oke. Apaan ini? Ini udah kebuka. Nah guys, aku mau ikutin cara-caranya dulu dan aku pause dulu dari sini ya guys.